Haino hai lamsogo norokno ani channel o hinkhe norok tinini ani vlog rok hinkhe to tamni twi semani tongkhana hinkhe title rok nugwino. Hinkhe ani vlog tini ang start khaimani hinkhe mui songwi tongmani jagani simi se start khaisio tangwi hinkhe ang mane vlog khaiya hinwi songwi tongma si do. Hinkhe tobo hinkhe khaisio no hinwi no uansukya kwnwi ang vlog khaima se hinkhe mui song twtwi. Abo wngkha chwng darasong nogo hinkhe nogo ya ang to darasong nogo se chwng mane khe chini program ni je chwng mane chini anchor ni dara nogo ta khe chwng bong oro mamang program khe bisibak tongjago hinkhe bui jotono tiyar khai rwbaikha hinkhe ba ang songwi naisuano hinwi ang songma se. Mui rok hinkhe amo hinkhe tok bukur bai soyabin sapungwi songna naio hinkhe norok nai tongdi sakno ani vlog no. Tang hinkhe omo vlog bo onek no kwdwkma wngjak si tangwi hinkhe norok tabuk saka hinkhe norok bo se uanajagano buphuruni vlog omo. Lokhi puja phuruni, Lokhi puja phuruni vlog se omo. Lokhi puja ni horni ta hinkhe chwng Lokhi puja phuru bo nogo kwrwi bwla hinkhe norok to ani vlog rok naiwi continue nai tongnai to semen tongna ang vlog continue rwjakya thigwino omo bwswk din balukjak norok bo semen khana hai phano tong phano se o program rok khaio hinkhe ba mwktwrwi ni kosto rok ni bagwi vlog edit khaijakya hinkhe tei upload rok bo khaijakya ta hinkhe. O darasong oro hinkhe kisa mane net rok ni kisa problem aswk mane aswk maya nok bising rogo hinkhe maya hinkhe bong oro rogo hinkhe chwng bong oro mang bisi tongjago hinkhe ba nogo phaikhe hinkhe hosa khe ba honoi si tongrugo hinkhe aphuru bo mwktwrwi rok ni thuo hinkhe hinkhe mobile rok naijago hinkhe no edit khainani khe time kwrwi hinkhe o jaga wngkha. Soyabin bai tok bukur songkha ta aro khe. Hinkhe omo hinkhe already tok bahan bai alu song paijak oro. Hinkhe omo hinkhe to ang songya. Omo hinkhe tei chini dolok songo hinkhe omo se ang songna naio. Hinkhe norok soya songna ani vlog no logi rwi nai tongdi pura ang omono kwran khai khwranwi khinai. Hinkhe omo hinkhe to chwng Lokhi puja phuruni mane khe ah jagani babu baji songmani ta, bo baji paiya khe ni amo baji ni he kor si salo no sida ordek sogwi paikha bo. Program thangna bagwi wasa nailaijak. Yang bo ma tal bo naigre naithokma wngkha. Alta thepajak. Hinkhe so chwng tini hinkhe to nogo thangsinai Kamalpur o, hinkhe dara chwngno twsai rinani bagwi mane thangwi tongo. Obo hinkhe mane chwngno twsana hinkhe to dol si, borokni gari rok aswk maya bwla. Hinkhe chwng dol masano sari hwnwi chwngno Ramchandra Ghat jora ridi hinwi bo phaikha chwngno rinani bagwi. Hinkhe tai masa chini dol bo tongo, hinkhe bono tabuk bo hinkhe tai kaisa bini dolongno thangjak, hinkhe chwng bono tabuk naisingwi ma tongkha. Hinkhe so finally bo sokphaikha eko dara, hinkhe bono video khaijakmano ba tei style khai chalok phunuk tiro, moni kothok. Hinkhe chwng thangwi tongo ta khe, hinkhe so finally chwng ta hinkhe to Khowai o sokphaikha, hinkhe Ramchandra Ghat rogo kunu vlog khaijakliya, hinkhe Khowai o sokphaikha ta chwng. Hinkhe Khowai ni tabuk Kamalpur o thangnani mane Manik Bandar jora ta chwngtho. Hinkhe aro gari kwchak iko gari mankhano, phaikha matro mankha. Hinkhe so finally chwng waisa baino chini Santi Bazar o sokphaikha, hinkhe Santi Bazar o sokphaiya kheno gari naisingya kheno tongmani, gari rok kaisa phano kwrwi Lokhi Puja ni ten din omo hinkhe, hinkhe bui jotono kisa jeta gari chaloknai rok bo nwnglai salai rok tongna hinkhe ba, hinkhe gari bo kwrwi wngwi tongkha, gari maya wngkhe ni naisingya kheno tong nangkha, hinkhe ani mokolo mokol tola o tamo jani bo warwi rikha norok nugwi mankha na, thampui de warkha tamo jani warkha kwchak wngwi tongkha. Hinkhe chwng tabuk o jaga gari naisingya kheno tongwi tongo. Hinkhe mojomo naisingmani pore se kisa sarik wngkha, aphuru se chwng gari mano o jaga o. Hinkhe phaikha matro no tiffin rok ma khaikha, mai rok chajakya phaimani ba hinkhe chwng dara song oro mai rok chaboliya hinkhe thuma bwchakha hinkhe se phaikha mai chaliya hinkhe chwng mai rok huio hinwi tiffin rok khaimani pore hinkhe tabuk o jaga o bui tamo sanai Durga Puja phuru rogo dogan mane je dogan rinai rokni tei dogan kari mani ta mani khe omtwi o putul rok phalmani omo hai jaga o se aswk ya kwlai tongwi tongo. Borok amono sukruk ya hwnkhe ba hinkhe omo hai jaga no aswk hinkhe so chwng taklaini first din no jolpai chawi tongo. Hinkhe mo hinkhe so chwng nogo phaimani ten din. Hinkhe omo hinkhe sairikni mui songnani bagwi nai tongkha. Bai song nogo phaijak chwng. Hinkhe yang hinkhe to mayoni bagwi tok bahan pengwi tongo. Hinkhe poilani hoite mane video rok khaijakliya. Motamuti mo monna se wngkha. Hinkhe mo hinkhe to desi tok bahan ta hinkhe tangwi hinkhe chwngno bai song nogo mane desi tok rathai chanani hinwi ni nohormani hinkhe yang khakulo already rwgwi paijak. Hinkhe tin pot banokna naikha a desi tokno mosteng hinkhe tai mayani bagwi pengkha tei khakulo bai songnani hinkhe ba. Hinkhe norok nai tongdi chaya karwi no ani vlog no. Tang hinkhe naini khe o tokya da sikon the hai si do ang mokol si pengya. Nukphuru hinkhe olo helem bai pore de bahan wngkha motamuti. Mane chikon phano bahan sukjak jat kwrwi dibo baksa tok omo hai tamo. Hinkhe norok so chaya karwi nai tongdi ani vlog no. Hinkhe norok o rignai tei naithokjak kha sadi, Haino mane nogo rogo kanjaknai hinwi ni ani ma swngma se abo, hinkhe ang kisa tak nainani hinwi tang naima se, ang hinkhe tangna selero. Je koyekta mane khe nogo kanjaknai simi hinwi phano je tangmani jotono ma simi se tango do, ang khe tei se takya, ang selerjago. Hinkhe aswk se ang kebo kwrwi hinkhe ba hinkhe bono nogo tongo sengla hinwi bono takjago. Bumul gwnang hinkhe to mokol rok nukliya bo, omo phano je mokol nukya aswk, je wngtwi kisa nuktwi bai se haino nukborok koborok khai tago. Hinkhe ang hinkhe to bono swngmani onek naithokjago ta, swngma rok bo ang to nukya, hinkhe ang nogo thangkha hinkhe ba nukha hinkhe ba bo rest khai tongo hinkhe ba ang kisa tang naina hinwi tang naima se, ang ri rok aswk tagwi manya se, thikno ang tangna rwngya do rwngo, ang bwthai gwnang bo rwngo, hinkhe rwngma khe to rwngo do aswk bo rwngya hinmaya, hinkhe rwng phano ang seler ta, selma bisi, hinkhe ang aswk rok tongwi maya aswk, thanti o aswk hinkhe no ani bisingo ma waisa phano romwi phaio, tamjani khep khep khe saoya kani haio, hinkhe mo hinkhe to ani dara kotorni bwsla ba bo video khai tongma se. Hinkhe bo video khaio, hinkhe ba omono ang ani vlog o no add khai rikha ta. Bo mobile seklak khe haino video rok khai tongo hinkhe ba. Hinkhe ang to pura tamjani sapsa se tak sio, tak bai pore hinkhe no ang tar pore khe no tei se okhor kha ang tang maya aswk hinwi ni. Buiti hinkha hinkhe bazar ni mane pai rok kwskang ya ta, hinkhe ang hinkhe to ang bazar ni bo hamjago, hinkhe tangna rok ang selero bwla hinkhe bagwi ta, hinkhe norok to sab sao ri tangnani rwng kisa comment khai sadi, ang hinkhe le rwngya le hinmaya, motamuti rwng bwlai kho tei bwswk hinkhe. Ang agi bo mane bwthai gwnang rok takjak do, bwthai gwnang ek takjak tongma se. Omo ekbar phano kanya kho ang. Hinkhe norok tabuk uansugwi tongmano ma bo ri tangma rok uansugwi saui tongo hai rok hinwi. Hinkhe tobo je manmani rok omo kisa misa sai sana nang hai diba. Hinkhe baksa to hinwi tongmano haino video khaina bagwi simi acting simi hinwi khaiwi tongo, amtwrok phano sai mano bele. Tang hinkhe o ri ya da kisa mane nal problem do. Swra bo belai o nal tamjani hamya. Swramani bagwi haba rohorkha hinkhe bo swramani bagwi bejal wngwi tong pura. Ma mokol nukya tei kosto khai se tagwi tongo bono.